Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 16 tarík Marec 2021. Añí Nur Fattarkilla, ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrut Bormar mazé federal tuar beggíne, federal tuar de beggíne insáf sára. Foila cúrut Foriyattú federal tuaibar agottí nizor bútore cisí ana foribó. Ar zonottú insáf loibar, faibar agottí ar zonor héçe insáf dito gile, insáf nizor bútore aile ar zone tuáñre insáf di faribó de yián Bormar guñça koume no buzér aij foijjonto. Goto hailla Doktor Mongzani sáb Rohingyare support goitto hoiyé de yiánor uore. Rohingyare support goró, zoldittú zoldi tuáñra ahásanot táiba hoiyé de híyanor uore. Doktor Mongzani sáb arekkán ciz hoiyé, ziyán niki Bormar militarittú dase rep goríyore adot. Héndilla uggúa militarire Aung San Suu Kyi ICJ mazé masum, masum militari en hoódde, Bormar gín kiccú no sine en hoódde. Taráttu rep goríyore adot. Tóile Rohingyare goijjé, Rohingya hodin hondilla Rohingya rep goijjé din, ziíne duniyai suge no deké, cis hondilla hoi no fare, duniyai hondilla hoi no fare. Endilla córminda de Rohingya hodin, Rohingya kemor mazé añí nize baze zaiyóre. Doktor Mongzani hoódde añí nize baze zai, kemor mazé ekkán górot mazé ezzon háillaga maiyafua uggúattú fusár goijjé de, toré rep goijjé de, keén goijjé? Toré de militariye rep goijjé. Torika híin fusár goijjé de, añáre ezzon háillagare buzái no faribí. Beci bout maiyafuaindótti añí interview loiyí de asé. Añí ezzon háillaga, honó manúic nái, añí ezzon háillagare buzái no fari. Keéngorí ki zulúm goijjé de yían, keéngorí rep goijjé de yían. Héndilla córminda Rohingya maiyafuain. Ar héndilla cída cada, héndilla hodún maincóre dase militariye Bormar rep goijjé. Cis híinoré Aung San Suu Kyi ICJ zaiyóre ar Bormar militari masum en hoiyé. Kende? ICJ mazé hoódde Bormar militari masum. Ítara kiccú no sine. Ítara rep no goré. Ín beggún, world or mazé uggúa beci cída militari sailé Bormar militarire saá foribó de. Te zaga yíanot mazé, zaga yíanot mazé híbaye militarir héinla tarif goijjé de eçé, Rohingyare no goré en hoódde cis yíanor uore híbaye abbar Rohingyare plot goríyore hailla ondilla hoiyó, saijja endilla hoi faribí né, Rohingyare support goitté hoilé decót tháki gorí farer né? Zindigi tuddá no goríbo Rohingyare. Há, kessú maincótti hé sulat ziínotti Rohingyar uore recharge goijjé de manúic asé, Rohingyar uore bába zinda goijjé de manúic asé, hé sulat Rohingyare maredde dóredde ottót zará sinta goijjé de asé, handa haçeré de asé, bukot loiyóre perecani loiyé de asé, beci, kessú Mok Borma ókkol. Hítara ya Rohingyallai clear cut mater. Manúic híine Rohingyallai sáf sáf mater, lekin uitará no mater. Hon tará Aung San Suu Kyi re bukot loi roiyé de ziín manúic asé, military re bukot loi roiyé de manúic ziín asé, tuttúre no mater. Toi ítarare zudi hoó, Suu Kyi ye zettókkon foijjonto de asé, giya noni, military ye maijjé de, rep goijjé de, cis yían sobut no goré, etokkon foijjonto, de asé duniyaiye kobul no goríbo yían. Biccác nái. Baátti maincé házaró gorí faribó, kobul goróni nái. Aró eçé bicí hotá ókkol bútore asé, ze cis hoitó udda muckil ó. Hindustanor mazé korib 227 zon foijjonto, de asé, fulic, Bormar military fulic faraiyé dayóre. Hítarare sairgán trainottú faraiyé engorá 227 zon foijjonto. Hítara de asé héçe, Añáráre kissú fana do, tuáñra añárar decór mazé ul-zul óiye en hoódde militeri ókkol bonduk sonduk eriyóre dár goidé, fulic ókkol dár goidé, 227 zon foijjonto, tarár femili yó. Bout zonor femili eçé táki giyói, íte daiyói. Ekzon háillaka maincór fúañti zargói de, ítarar fúañti giyói de héndilla asé. Mezurattú bonduk félaiyóre añára tuáñra eçé giyalla aiccí de, rifuzi boniyóre aiccí de, añáráre ekká giya do. Toi Bormar manúic híin ziín giyé híinoré juab diyé de ki 1950-71 de háit háñtor mazé rifuzire zaga dibou, cánti dibou, rifuzire raibou hoódde, rifuzir babote ziín solafira goríbou de cis híinoré lame thú nogoró hoódde Indiaye. 1951-ot, 1967-or mazé, UN or mazé rifuzire de asé, rifuzi ókkol táibolla, ítarallá íba fásinta goríbou, hítarallá háibolla, tiañ ókkol rifuzir fondor mazé bóribou de, héndilla sistem ókkol ziín asé, ar rifuzire sóolibou de, héndilla sistem ziín asé, tarár decót rifuzi óile híinoré modot goríbou de duniyai, híin ziín asé, Hindustane za asé, sain nogoré en hoódde. 51-ot nogoré, 67-ot nogoré. Te manúic ziín faraiyé, híinoré ítara rifuzi hísafe norakér en hoitó saádde. Rifuzi hísafe tará norakér. Toi manúic híinoré sorkaror loi sueni goríyoré, Bangladec sorkaror ator mazé tuli dibou en hoódde. Ziín sorkaror loi manúic hodún faraiyé gái híinore yá sorkaror loi sueni gorí, tor decór manúic hodún eçé aiccé, aññí rifuzi norakír. Aññí rifuzi rakím de yián egriment nái añáttu. Hétolla manúic iín ódde Bormát fargái dibou. Toi eçé hodún fulic militeri giyói de, iínor hál ki? Iínolla buli óre duniyai manúic bout guzoredde asé, lekin Hindustan óiye de ki ór beimanor hotá. Hindustan óiye de híyot ata hañsor bútore ze beiman Cina, yáttu baré cóñço beiman óiye de Japan, yáttu baré cóñço beiman óiye de ki India. Bad baki yar baade foijjé de ki Filipin. Iín óiye de beimanor guijja ókkol. Bekkín Bormare sáñt doiya. Sorkarore, Bormar sorkar, militeri sorkar zibá asé, híbare sáñt doiya. Filipin to hotá Aung San Suu Kyi re sáñt doiya de. Sorkaroreo sáñt doiya, Aung San Suu Kyi reo sáñt doiya, NLD re. Lekin uine militeryreo sáñt doiya, pablikoreo sáñt doiya, hoódde óile Cinaye de asé, ta militeryre hátot loiyóre de asé sáñt soledde. Japane militeryre hátot loiyóre sáñt soledde. Ítara bigrai raikké Bormar militeryre. Tóile cis híanolla bóliyoré, aziya ziyán ekkán niki manúic faraiyé de asé Indiyar mazé, Indiyaye hoódde añára manúic nogosím. Bormar ziín rifuzi aiccé, tará rifuzi hoór, añára nogosím, añárattú rifuzi nái. Añára eçe aiccé, añárar kanuni karwai mozin añára goríyoré, añárar kanuni karwai añára goríyoré, taráre Bormat fargai dim. Tóile iíno moijjé. Híino moijjé. Sairgán fenittí faraiyé bóle Mezurar enti, aró honti honti óilo sairgán Bormaye ze sairgán bodhar faiyé re sairgán fenittí asé faraiyé. Sairgán tulda fargai dibou. Bakira hán nizolla kiyal goró, tará zeduggún niki maramari dóradóri gorér, ekkánodda giya nái. Tará honókkanti faida óibo de, híin hortal gorónor zoriya, ar tará manúic moronor zoriya, maronor zoriya, zalai donor zoriya, accó uan goríbo de ekkánodda nái. Faida óibo de mamala ekkánodda nái eçé. Ítara hoddúrot zaiyóre tíai faré hoódde cis yían Allah behétore zane. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.